Venetukon tois apostaleesi bibliois parates timiote tosu, kai toimen deuteroi huperesteen, udiaten bracute monon, hose koseen ton argos prospanta, kai astenos loi pondia kemonon, alhoti puknonta hamasti taisen noiais, kai eukrinos nautoi ekusin haitanti teses ton hupenantion, kai hyprosautaa sapanteeseis. Kai totes lexios hapelunta kai akataskevon, prepon edoxe moenai protesse Christianu, prosepidexin malone koineno pelean sun grappontos. Tode protoron ten mendunamine contenauteen tois pragmasi, lexede polutalesterai, kai schemasi poikelois, kai dialogikais carisi ke compseumenon, polumoje pane kai kronu prosto epelteen, kai ponudia noias, prosto kai sullexai taas noias, kai parakatas kenautas teim neemei deomenon. Haigaren toi metaksuu paremballomnai diabolai ton hupenantion, kai sustassees ton heimeteron, kai glukute tastinas epes agendo kuusi dialektikas toisun grammati, alun tois koleen kai diatribenen poien, diasposimentosun kösteesen nojas, kai tuen agoniu logu ton tonon hupokaunuusin. Ekenogar pantos needu suhen kynoja, hoti kaitoon exoten filosofon hoitus dialogus grapsantes, Aristoteles men kai Theophrastos, eutus auton hepsanto ton pragmaton, tietos he denai autois ton platonikon kariton teen endean. Platon te exousiai tulogu, homumentois dogmasi makhetai, homude kai parakomoi deeta prosopa, trassomacumen to trassu kai tamondia ballon, hipiude to kupon tes dianoias kai kaunon, kai protagoru to alasdanikon kai huperonkon. Hopude aorista prosopa epe sage tois dialogois, tesmen eukrineas heneken ton pragmaton kekretai tois pros dialegomenois, uden de heteron ton prosopon epes kukle tais hypothesesin, hopere poiesen tois nomois. Deun kaihemas, tus ukata pilotimian erkomenus epitographeen, al hypothecas catalimpaneen o prolimon logon teia del poteti proelomenus, ean menti pasi procecerugmenon epiautadeai tropu prosopon hypoballometa, tina kaiapo prosopu poiotetos paraplekeen toi logoi, eperholos epiballe chemin diaballeen anthropus, ton pragmaton apmenus. Ean de auristonei to dialegomenon, hyprosta prosopa diastasses, temen synapean diakoptusi, prosuden de peras cresimon apantosi. Tauta epon hinadectei hoti ukes kolakos keras apeste lassutus bonus, alla del poito ignesio tatoi ekoinonesas ton kamaton. Epon du prosepanortosin ton gegrammenon, alla pros pulakeen ton mellonton. Pantos garhotos autei peritographeen hexe kaispudei kekremenos, ukapoknese graphon, epede ude hoitas hypotheses parekontes apolegusin. Hemin darkesemen anaginosken ta hymetera, tuude dynastai grapheen tietos, uuton apodeomen hoson mikrudeo legen, kaituu hugiaineen, kaituu metrians kolenagen apoton pragmaton. Apestela de nundia tuan agnostuu, ton mesdon kai protoron, epel ton auto hose moidunaton, tode deuteron parakateskon, bulomnos auto metagrapsai, kai meu poronteos tinos tones takos graponton, me krigartos autes elt penias ta piptona Cappadocoon.